Brad, wag ganyan, Brad. Baka basa. Ini. Oo naman, bro. Baka naman malaglag dyan. Ingatan mo. Kumawa ka niyo, Len. Yan lang. Yan, naka-video na yan, Brad. Ah! Naalang ko yan eh. Ako, Brad, papalapit. Video mo papalapit, ha? Dati ka lang, ha? Kala dyan, laki ka dyan. Huwag yan! Basta natin, basta-basa na yung cellphone ko.